رسول الله من عليك فاسأل الرحمن فيه يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن فيه يا رسول الله سلام أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله من عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن يا الله انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله من عليك فاسأل الرحمن كل يوم نار تجي فرجا رب عجل منك بالفرج يا رسول الله من عليك فاسأل فجزاك الله خير جزاء منير الكون بالبلد يا رسول الله من عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an jama'ana Allahur Rahman. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan amma ba'du. Dalam kesempatan yang berbahagia dan pada malam ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam ini kita telah mendapat taufik dan hidayah dari Allah sehingga kita dapat bertemu dan berkumpul di tempat ini dalam acara rutin kita. Salawat dan salam juga moga-moga tercurah dan terlimpah kepada Rasulullah yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia ini untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Kemudian daripada itu, halaman Hidayatus Salikin 220 membaisi kitabnya, halaman 220. Al-Babul Khamisu fit Ta'atil Batinati, bermula bab yang kelima pada menyatakan segala taat yang batin, yakni arti taat yang batin ibadah yang di dalam hati. Kada dilihat ibadah yang di dalam hati. Sembahyang puasa itu ibadah zahir dilihat, ada ibadah pulang nang di dalam hati. Ketahui ulihmu hai saudaraku, hai saudara yang menuntut akan negeri akhirat, bahwasanya murad dikehendaki, bahasa Arab murad, bahasa kita dikehendaki. Dengan taat batin itu ialah segala perangai kelakuan yang kebaikan dan sifat yang kepujian terpuji sama. Dan murad dengan maksiat batin itu yaitu segala perangai yang kejahatan, maksiat batin, perangai yang kejahatan dan sifat yang kecelaan. Seperti yang telah lalu, segala sifat yang kecelaan itu sudah lewat, bubuhan hasad dan kiria takabur. Pada bab yang keempat bermula sifat yang kepujian itu yaitu seperti yang disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah di dalam kitab Arba'in fi Usuluddin, 10 perkara. Sifat yang tercela sudah lewat 10 macam, nang terpuji 10 juga sama. 10 perkara. Pertama dari 10 pertama dari 10 perkara, yang pertamanya ngarannya taubat, yang kedua khauf, yang ketiga zuhud, yang keempat sabar, yang kelima syukur, yang keenam ikhlas,
yang ke-7 tawakal, yang ke-8 mahabbah, yang ke-9 ridha, yang ke-10 zikrul maut, artinya mengingat-ingat mati. Jadi mengingat mati, bab yang ke-10 bagus, mengingat mati memerakakan lawan surga. Zikrul maut yuqarribukumul jannah, mengingat-ingat mati memerakakan lawan surga, bagus mengingat-ingat mati. Sekira keganangan lawan mati lih baulah tabala, guru basman kita sidin sudah baulah tabala, ada di rumah sidin tabala. Kayak apa hendak ada ingat lawan mati mun melihat lawan tabala ada. Al-faslul awalu fit taubati, bermula pasal yang pertama pada menyatakan taubat. Adapun taubat itu maka yaitu permulaan jalan bagi salikin, yakni arti salikin permulaan orang yang hendak menjalani kepada Allah atau beribadah. Dan miftah sa'adatul muridin, bahasa Arab, artinya taubat itu anak kunci bagi kemenangan segala muridin, arti muridin orang yang beribadah. Anak kuncinya istighfar, minta ampun, menyesal, paling kada benar jarak baulah dosa, paling kada benar jarak baulah dosa. Itu anak kunci kemenangan bagi orang yang beribadah. Dan gihuni bacaannya jat, dalnya betitik, tah pula nang bujur dan membawa ia kepada dikasihi oleh Allah Ta'ala siapa bertobat, minta ampun, istighfar dari kesalahan, dikasihi oleh Allah, dosa juga pulang diampuni. Nah, seperti firman Allah Ta'ala, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina, artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu kasih, ia Allah akan orang yang banyak tobat, dan kasih ia Allah akan orang yang bersuci daripada dosa. Bila bertobat minta ampun paling kada benar jarak maulah dosa, ngarannya suci daripada dosa. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-taibu habibullah, at-taibu minaz zambi kama la zambalahu, artinya bermula orang yang bertobat itu kekasih Allah. Bermula orang yang bertobat daripada dosa itu seperti orang yang tiada berdosa. Jadi orang yang bertobat jara minta ampun, istighfar, nang kaya orang kada berdosa lagi. Di dalam hadis lain, kullu da'in dawaun wa dawa'uz dzunubi al istighfaru, di dalam hadis lain, tiap-tiap penyakit ujar Nabi ada obatnya, tiap-tiap penyakit ada obatnya. Dan obat dosa ialah meminta ampun. Obat dosa jan Nabi meminta ampun, obat dosa. Kenapa kita jadi diulah Tuhan ada besi kesalahan? Kenapa kita jadi diulah Tuhan besi kesalahan? Ada kesalahan karena ada pangjua keampunan Tuhan. Jaka kadeda keampunan Tuhan, kesalahan kita kada diulahkan kesalahan. Gara-gara ada keampunan Tuhan, jadi ada kita diulahkan juga kesalahan, keampunan ada. Kayak apa ganalnya dosa, ganal lagi keampunan Tuhan. Kayak apa ganalnya parang, ganal lagi kumpangnya. Ganal dosa, ganal lagi keampunan Tuhan. Ganal parang, ganal lagi kumpangnya. Amun ganal parang halus kumpang kada masuk benere, mun halus kumpang ganal kumpangnya pada parang, ganal kumpangnya pada parang. Paling kada benar mun ada baulah dosa jara, mun kada ada besi dosa istighfar minta ampun sunat, mun ada baulah dosa wajib istighfar minta ampun jara, bertobat ngarannya wajib. Mun kada ada baulah dosa sunat saja bagus, mun kada ada baulah dosa diulang-ulang istighfar minta ampun kepada Allah Ta'ala bagus, mun kada ada baulah dosa sunat. Barang siapa membaca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illahu al hayyul qayyum wa atubu ilaih, baca itu dalam hati jara boleh dosa yang kusut jadi terurai, yang sulit jadi mudah, yang sempit jadi luas.
santai-santai ada waktu istighfar, astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kadada boleh dosa dedek mengulangi bertobat sunat, mun kadada boleh dosa diulangi sunat. Dan yang kusut jadi terurai, yang sulit jadi mudah, yang sempit jadi luas. Kalau pina buhan pian tulak ke Makkah, hina sesat di Makkah, kada dapat lagi cari gedong, sesat. Nang mau terjadi sesatnya di hari pertama, sudah 10 hari dah di Makkah, kada mau lagi bang sesat. Hafal dah jalan. Di hari pertama bisa terjadi sesat. Bulik di masjid hendak mencari gedong, kada dapat lagi mencari gedong. Ada 2 hari sesat. Kada dapat mencari andak tangan gamuha, kayak ini nah toko pakan telapak tangan gamuha. Toko pakan telapak tangan kamuha, baca astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Buka, berpikir cari jalan, insyaallah dapat. Berpikir pulang cari jalan, insyaallah dapat. Tutupi dahulu muha lawan telapak tangan, baca istighfar, astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Buka, berpikir pulang cari jalan, insyaallah dapat. Hari pertama nang gencang terjadi sesat hari pertama, ada 2 hari sesat. Tapi kita kelaparan pang awak di awak duit kada pisah di awak, di mana berjalan ada duit di awak, orang berjualan di mana-mana ada, di mana sesat di situ ada orang berjualan. Kada betahan pang kelaparan, asa duit jangan pisah, ke mana berjalan ada di awak duit. Jadi kelaparan nukar kelaparan, banyak aja orang berjual makanan, di mana-mana ada berjual makanan. Kulam tuh ada umpamakan masjid Makkah, kulam tuh di memakan masjid Makkah. Ada nanti andak kurang di gentong, gedong. Ada nandak di orang di andak kurang di masjid. Ada nanti andak kurang gedong di handil agap. Ada nanti andak kurang gedong di handil aji. Ada nanti andak kurang gedong di Sungai Laok. Ada nanti andak kurang gedong di Kaliberito, handil janjam, handil guru, pihato di andak kurang. Ada yang 7 pal pada masjid. Aku aja 3 pal. Buliknya mencari gedong. Di hari pertama tuh ada dan 2 hari 2 malam sesat, 2 hari 2 malam menyerabak di sekitar masjid gitu. Kalau kawa gadong-gadong nang orang anu bener nang ya mentakana parak untung mentakana nang parak balihatan na jalan masjid. Tapi kebanyakan ada nang jauh kanannya orang mandak. Dan apabila kita baca Quran kah, berzikir kah, maulid habsi buhannya raja, dimulai pemulaannya dengan istighfar. Maulid habsi sudah ada tertulis istighfarnya, astagfirullahaladzim li walidayya. Kalau baca Quran kada seorang aja buat dia hendak baca Quran, hendak berzikir, apakah amalan yang dibaca? Baca dahulu istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Seandainya diberi Tuhan panah di saat baca-baca, di saat beramal tuh diberi Tuhan panah, kadapati banget panahnya tuh kadapati banget. Bila mau pemulaannya hendak baca-baca tuh kalau dibaca istighfar, mun Tuhan memberi panah di saat beramal tuh bisa banget benar, kayak apa panah banget benar sampai batiti lanjang. Kada merasa lagi lawan diri, kesentruman Allah Ta'ala sampai batiti lanjang orangnya, kada merasa lagi diri pada ada. Jadi kita tak urusi lagi diri, kababangatan panahnya sampai batiti lanjang. Bila mau beramal kada diawali dengan istighfar pemulaan, diberi Tuhan panah bisa banget. Amun dimulai dengan istighfar kada pati mau banget benar panahnya, kada pati mau sampai batiti lanjang tuh kada mau. Muntung Allah orangnya betilanjang kada tahu diri lagi, ujar orang gila padahal ini jadi wali. Aksiru zikrallah ya Nabi hatta yakulun nasu majnunun. Banyak-banyak mengingat Allah sampai manusia madahkan kegilaan, padahal orang gila mah betilanjang muntung Allah. Bahari aja di pinggiran kita nih ada, di Anjir ada juga bahari sampai begelar Ahmad Zikir, orangnya betilanjang aja. Tapi muntung Allahnya kada tahu lagi lawan diri, kada tahu urusi kesentruman Allah Ta'ala. Jadi diri kada tahu urusi lagi. Kababangatan nginto
pananya kebebangetan pananya. Bila mau kada dimulai dan istighfar mun diberi Tuhan pana bisa bebangetan, bisa batiti lanjang, pananya diberi Tuhan. Sebelahnya halaman 123. 223. Ketahui olehmu bahwasanya tobat itu wajib atas tiap-tiap orang yang mengerjakan maksiat. Jadi bila ada tercelobok ke dosa wajib bertobat, bila kada ada tercelobok ke dosa bertobat sunat. Minta ampun jara sunat. Dengan dalil Quran dan dalil hadis wajib apabila bulah dosa bertobat atau batu wajibatun di dalam hadis di handap hadisnya bertobat wajib. Di dalam hadis Nabi dan ijma' segala ulama, himpunan segala ulama wajib juga berpendapat apabila ada bulah dosa bertobat. Bagi orang yang kecanduan bulah dosa, bila malam bulah dosa, datang malam bulah dosa, siang sadar bertobat jaranya siang, seharian siang sadar aja. Bila datang malam bulah dosa pulangnya, semalaman non bulah dosa aja, kecanduan siang bertobat pulang jara pulangnya, sah lah kayak itu tobatnya sah. Bulah dosa tuh bab kada sadar, bulah dosa tuh bab kada sadar. Ada bertobat nih bab sadar, seharian hari siang sadar banget inya. Nah jara benar, datang malam labar pulang, bulah dosa pulang datang malam. Jadi jaga juhdi nangka itu mudahan matinya hari siang, jangan hari malam matinya. Mun hari malam matinya rahatan bulah dosa, mun hari siang matinya rahatan sadar, rahatan bertobat jaraknya dalam hati. Si dalam jamban hajara nih sah kada salang dodok di masjid Pak. Barangnya di mana kah? Dalam jamban kah sah aja jarak daripada baulah dosa. Tuh nang kecanduan sah banget tobatnya. Siang bertobat, malam bulah dosa, siang bertobat, malam bulah dosa. Mudahan matinya di siang hari, jangan di malam hari rahatan bulah dosa matinya. Tabalik sa kong gihko ni na. Banyak sa ko tabaliknya na. Nanya na. Kita ni waktu ada 4. Waktu kita ni ada 4. Pertama, waktu taat dihadapi dengan taufik pertolongan Allah. Bahwa kita taat berbuat ibadah, sembahyang, puasa. Itu ngarannya di saat kita taat tuh pertolongan Allah. Ada pulang waktu di saat maksiat tercelobok ke dosa. Nah, dihadapi dengan istighfar, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Jangan pang maksiat tuh disandarakan kepada Tuhan. Kakui diri seorang boleh dosa. Tuhan juga lah. Tuhan juga lah nama handaki aku boleh dosa kayak ini. Menengah itu hilang wajib bertobat. Menengah itu wajib bertobat hilang. Jadi dosa maksiat jangan disandarakan kepada Tuhan. Bujur datangnya dari Tuhan, rukun iman yang ke-6, kadar baik kadar jahat dari Allah Ta'ala. Cuma di saat baulah dosa, akui diri seorang nang baulah dosa, akui sekira ada minta ampun, ada tobat. Mendisandarakan kepada Tuhan baulah dosa hilang, wajib bertobat tuh hilang dada lagi. Maka dalil Quran dalil hadis nyuruh bertobat tuh wajib. Akui bila tercelobok ke dosa seorang nang baulah dosa. Jadi minta ampun, dihadapi dengan minta ampun di saat baulah dosa. Yang ketiga, ada saat kita dapat nikmat diberi Tuhan nyaman. Nah, nyaman tuh gunakan menurut nang disuruh, menurut aturan main nang disuruh oleh Allah Ta'ala. Ini nang kayak gini kita nah dapat nyaman, nikmat akal. Nah, syukuri bahwa menuntut ilmu, mensyukuri nikmat akal. Coba akal kadada kada kau pang menuntut ilmu bila akal kadada. Mensyukuri jaga sekumpul akal nang diberi Tuhan, nikmat akal nang diberi Tuhan bahwa menuntut ilmu. Ngarannya kita nang kayak ini 3/4 jam, setengah jam syukur. Nang keempat, di saat dapat bala hadapi dengan sabar. Jangan gerunum, jangan pusang. Ini banyak berdalam kalau mau nak nyambat hana berdalam pulang bu banyak. Jangan bungolnya hujan pulang bungolnya. Nah ya tuh karena kada sabar tuh bila bungolnya tuh.
mun memandir nang nah bedalam pulang hujan pulang nah banyu kayak apakah wayah katam ni ajen mengatam di banyu marah asa baiknya baik banyu mengatam jangan disebut bungo atau ngarannya kada sabar nginte geronom pusang apabila disebut bungul-bungulnya hujan pulang bedalam banyu. Jadi bahanuhano wayah-wayah Tuhan menyamani lawan kita, wayah-wayah Tuhan menyakiti, wayah-wayah menyamani memberi nikmat kita syukuri pakai nikmat menurut aturan main yang disuruh oleh Tuhan. Wayah-wayah sidin menyakiti datang bala dapat bala lawan kita. Nah hadapi dengan sabar kaitu pang Tuhan. Wayah-wayah menyamani lawan kita, wayah-wayah menyakiti kita benar lagi siap-siap, kita lagi siap-siap. Wayah nikmat syukur, wayah dapat bala sabar kada boleh geronom kada boleh pusang seperti firman Allah Ta'ala wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, artinya bertobat oleh kamu sekalian kepada Allah hai segala orang mukmin, mudah-mudahan dapat kamu akan kemenangan. Bermula syarat tobat itu 3 perkara, syarat-syarat tobat 3 perkara. Pertama bahwa meninggalkan daripada maksiat ampeh ya pang siang jara seharian jara banget seharian. Yang kedua bahwa menyesal atas perbuatannya itu menyesal. Ketiga bahwa mencita-cita ia atas bahwa tiada kembali lagi kepada maksiat itu selama-lamanya mencita-cita. Tapi bagi orang yang kecanduan tupang datang malam labar pulang bulah dosa pulang. Paling kada bener lah jarak, paling kada bener jarak beulah dosa. Jika ada dosa itu antaranya dan antara Allah, kesalahan lawan Tuhan dosa to, maka antaranya dan antara Allah Ta'ala dosanya kesalahannya, maka jika ada dosa itu antaranya dan antara manusia seperti ada yang dijalimnya, seperti ada yang dijalimnya, ada diambilnya gihurang. Dan antara manusia seperti yang ada di jalimnya itu harta orang, maka ditambah oleh musyarat yang keempat la dilabihi sebuting pada 3 apabila ada sakut pautnya lawan manusia kesalahan, yaitu hendaklah mengembalikan akan hak orang yang dijalimnya itu diambilnya itu. Bolehkah kan gihurang apabila kesalahan ada lawan manusia, amun kesalahan lawan Allah Ta'ala nyaman aja cukup minta ampun lawan Allah Ta'ala. Bila kesalahan lawan manusia ada anggihurang diambil, bolehkah kan anggihurang nang diambil. Nyaman kesalahan lawan Allah Ta'ala daripada kesalahan lawan manusia. Nah ngalihnya membolehkan anggihurang nang diambil ngalih benar. Saun barannya mengambil uyah orang, mengambil gula orang saun, membolehkan nang saun itu nah lawan pemiliknya lebih genal pahalanya daripada naik haji 500 kali. Membolehkan nang saun doh ganal benar pahalanya daripada naik haji 500 kali, apalagi 2 kali 3 kali aja jauh ganal pahala membolehkan nang saun, apalagi 1 kilo anggihurang diambil dibolehkan maganal benar pahalanya. Nang saun aja anggihurang dibolehkan lebih ganal pahalanya daripada naik haji 500 kali. Hubungan lawan manusia napa ngalih bener mun urang kadarila baurusan 6 hari kiamat kina. Mun urang kadarila ngalih banget lawan manusia nih, lawan Allah Ta'ala nyaman aja. Tuhan maampuni. Mengembalikan akan hak orang yang dijalimnya itu, atau minta halal akan dia hakun lah bepadah minta halal munya kadahkon. Nah ya nambah urusan hari kiamat munya hakun aja mahalalakan. Ujar Imam Ghazali nah bagus dihalalakan bang, nang gihurang diambil kita tuh dihalalakan, kubariakan aja kasihan nya, kubariakan aja nah bagus orang mengambil kita tuh dibariakan. Bila kada dibariakan, bila kita kadarila makanya tamakan nang haram. Apabila tamakan nang haram inya bertambah rusak, nang asalnya jadi malingnya jadi perampok, nang asal jadi perampok inya jadi kepala perampok. Meningkat inya bila kada dirila akan ya Imam Ghazali. Mun dirila akan bagus kada tambahkan nang halalnya, kada tambah rusaknya, bagusnya jadi baik inya makanannya halal pang. Maka jika tiada ada yang mempunyai harta itu seperti ia gaib,
dada orangnya tiada diketahui akan tempatnya ampunnya yang diambil, atau mati ampunnya, mati ya, maka hendaklah engkau kembalikan kepada warisnya, cari anak. Maka jika tiada warisnya pulang, maka jika tiada didapat engkau kadada warisnya, maka jika dapat engkau sadakahkan kepada pukara orang-orang fakir, maka perbuat olehmu akan yang demikian itu. Warisnya kadada lagi, nah sadakah akan naik lawan orang-orang fakir senilai ngihurang nang diambil, sampai akan kita Tuhan naik pahalanya, jolong akan Tuhan naik pahalanya lawan anggihurang nang suah aku ambil, beriakan sadakahakan ke lain, sadakahakan ke lain. Maka jika tiada kuasa engkau akan yang demikian itu, seperti ketiadaan bagimu harta, kadada berharta kayak apa hendak bersedekah. Karena engkau miskin atau fakir, maka hendaklah engkau membanyakkan berbuat ibadah dan berbuat kebaikan. Banyak iba amal lain, banyak iba amal gesan bebayar-bayar kena hari kiamat, nggih orang nang diambil pernah, nggih orang nang diambil dibayari iba amal lain. Bagus salawat, jangan ketinggalan baca salawat. Seumuran boleh dosa, seumuran boleh dosa, sekali aja baca salawat ketutupan, seumuran boleh dosa tuh sekali baca salawat ketutupan. Ada waktu santai-santai salawat dibaca nang handap yang dalam sembahyang, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, itu paling handap dah. Seumuran boleh dosa sekali baca salawat ketutupan, amun 3 kali limpar lalu limpas lalu amun 3 kali makin 10 makinnya salawat aja lagi dibaca. Kalau ada nang bebehari pernah suah menjemput anggih orang membelikan gede lagi, gede hartanya dibelikan baamal lagi jisiden. Bagus amal membaca salawat, hibat bener salawat. Sembahyang Tuhan kada 4, puasa Tuhan kada 4, zakat Tuhan kada 4, haji Tuhan kada 4, tapi membaca salawat kepada Nabi Tuhan kada ketinggalan. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, Allah dan malaikat bersalawat kepada Nabi. Lain pang bunyinya salawat Allah lawan salawat kita lain, salawat malaikat lain. Cuma bersalawat juga kayak itu, nah kada ketinggalan Tuhan kepada Nabi, bersalawat juga malaikat bersalawat juga. Amal ibadah lain Tuhan kada 4, tapi bersalawat Tuhan kepada Nabi kada ketinggalan 4 juga. Dan bertobat jara sambil beramal, jara baulah dosa, serta engkau mohonkan kepada Allah Ta'ala bahwa ia menghalalkan atau rida akan yang demikian itu pada hari kiamat. Memohon menolong Tuhan mudahnya marilakan beramal juga sambil, beramal juga sambil. Dan jika tiada dosa, dan jika ada dosa antaramu dan antara manusia itu membunuh akan orang, dosa membunuh orang, atau melukakan akan orang, maka hendaklah engkau serahkan akan dirimu kepada waris mereka. Nah, balas aku, serahkan juga diri, balas aku. Atau engkau minta halal kepadanya, minta halal munwani bepadah. Maka jika tiada kuasa kada kawajua kada wani bepadah, engkau akan yang demikian itu seperti ketiadaan waris, hendak meminta balas, maka hendaklah engkau bertobat kepada Allah Ta'ala jara membunuh orang, bahwa ia menghalalkan akan yang demikian itu pada hari kiamat nanti. 99 dah di dalam hadis Riyadhus Shalihin itu kisah 99 orang dah membunuh orang. Betakon lawan guru pulang, adakah guru tobatnya? Dede lagi ji guru kebanyakan dah hikam dosa, bunuhnya pulang gurunya benar dede lagi pas 100-nya bunuh. Ada tuntinya pulang orang alim batakon, adakah guru lagi tobatnya 100 dah membunuh orang? Hendak bertobat ke ikam di sini itu ke kampung anu diam. Situ banyak orang-orang saleh bakawan ikam lawan orang-orang saleh di sana. Tulakai ke sana kakak kancangan, hendak benar nih bertobat, hendak benar bertobat, kancang benar jarak membunuhi orang 100 deh orang matian. Separuh jalan mati, malaikat berebut, malaikat ajab lawan malaikat rahmat berebut. Ujar malaikat ajab ngihku, ujar malaikat rahmat ngihku, bahagianku ning ini. Berebut dapat keputusan, akhirnya bokor
kamana banyaknya, ke tempat yang ditujunya ke banyaknya, atau belumkah tak banyak ke tempat yang dituju, tadikit inya berjalan hanyar daripada ke tempat yang dituju, baya baukur sekalinya sakilan aja salibar dada aja, tak banyak ke tempat yang dituju, tak banyak ke tempat yang dituju salibar dada, napas terakhir bebalik dada itu pang nang tak banyak kepada tempat yang dituju, maka diampuni dosanya. Jika kada bebalik hendak mati, maka tadikit salibar dada tak banyak nang apa nang pacang dituju, tapi hati kancang benar sudah hendak betubat jara daripada baulah dosa. Disuruh oleh guru mencari kawan orang saleh-saleh di kampung ano, tunti ikam ke kampung ano, sekira jadi orang baik juga ikam, diampuni dosa. 100 sudah membunuh orang, kancang bang hendak betubat. Mana tadi yuk bacaannya yuk, jam berapa dah yuk, sebelah lagi menditelahkannya belah, ada lagi nih bacaannya, nah sebutingnya pulang nah kalau pindah kalawasan. Wallahu a'lam. Halaman Futuhul Arifin 19. Bismillahirrahmanirrahim. Manapa al-qalba syai'un mislu uzlatin yadkhulu biha midanu fikratin. Tak ada sesuatu yang memanfaatkan hati seumpama uzlah, bahwa manfaat benar dah uzlah yang masuk dengan uzlah lapangan berpikir. Uzlah artinya berasing dari manusia. Sekira beramal ikhlas itu benar tujuan uzlah tuh, berasing dari manusia. Ada nabi uzlah masuk ke gua Hira, gua Sur, di situ nabi beramal. Dede orang melihat sekira ikhlas, kadada minta nilai lagi orang dede melihat, mapa minta nilai mun orang ke dede nyembeti orang kada kawa. Jadi ikhlas beramal bila bauzlah kaguha nabi. Ada kita kadada guha dan kita ni kadada cukup mutalaah membaca kitab sejam 2 jam 3 jam. Ujlahnya membaca kitab barang jago rasa kumpul kadada bisi guha kita, bisi kamar kadada gesan beribadah. Pada umumnya hati manusia itu adalah berpenyakit pada umumnya, seperti loba, hendak banyak, 1 hendak 2, 2 hendak 3, 3 hendak 4, dan tamak melilik enggih orang, mengikuti hawa nafsu yang jelik, ria, minta nilai dalam beramal, ujub, rasa seorang payahnya dan lain-lain, sombong, dengki. Bacalah Jasidin Tuhfatur Ragibin. Mau ada umroh hendak kaya baca kitab terjemahan Sidin ngarannya Tuhfatur Ragibin pulang. Ada Kai Guru Johdi ini pulang menterjemah kitab Tuhfatur Ragibin di ngaranni. Syair Kifayatul Atqiya diterjemahkan Sidin di ngaranni Tuhfatur Ragibin. Juz 1, juz 2 Jasidin baca, ada tuh kisahnya. Hendaklah kita menghilangkan sifat-sifat kerusakan dan penyakit batin tersebut. Di kitab sebutingnya ini habis deh 10 perkara nang dikisahkan Sidin penyakit batin nih di kitab sebuting nih. Habis deh kita baca. Maka obat yang paling berguna untuk menyembuhkannya penyakit hati, penyakit batin ialah beruzlah dari manusia, berasing dari manusia yang disertai dengan berpikir alias tafakkur, memikir-mikirkan kehebatan Allah Ta'ala di langit dan di bumi, baulah-ulah dan di diri seorang. Hebat benar Tuhan baulah-ulah di langit dan di bumi dan di diri kita. Bulah langit kada betihang, sisinya kada betamuan langit lawan bumi. Han hebatnya kada suah runtuh, hijaunya pulang birunya langit tu kada pernah luntur. Apa catnya yang dipakai Tuhan? Bintang berhembur, ada bulan, ada matahari di atas langit. Di bumi pulang ada pohon-pohon, lautan, gunung-gunung, bagus benar. Di diri kita pulang batis ada tomatisnya, tangan ada tomatisnya, pahinggulu ada tomatisnya, mata ada tomatisnya. Hendak mengangkat batis kanan, hendak mengangkat batis kiri, hendak menggerak tangan kanan, bagus benar tomatisnya. Hendak mengilar ke kanan, mata ke kanan, hendak mengilar ke kiri, bagus benar Tuhan baulah-ulah.
Di gulu kita nih ada otomatisnya, muntong lengkap, gigi lawan ilat, hati lengkap lawan jantungnya. Hibatnya Tuhan baula-ulah, pikirkan kayak itu, genal pahalanya mikirkan kayak itu. Karena orang yang selamanya berkumpul dengan manusia, pikirannya tertuju kepada apa yang ada pada mereka manusia. Bila bakawan lawan manusia nih, pikiran pasti mencangangin kainggi hurang depan hendak kainggi hurang juga. Apabila berkumpul lawan manusia, ia tak dapat memalingkan hatinya kepada alimul gaibi, maksudnya mengetahui yang gaib Allah Ta'ala. Kada kau memalingkan hatinya kepada mengingat Allah Ta'ala, atau memikiri kepada ayat-ayat dan tanda-tanda kebesaran Allah. Kada kawa memikirkan tafakkur, memikirkan kehebatan Allah Ta'ala baulah-ulah di langit dan di bumi. Maka dengan berujlah atau berasing, ia dapat menghindari daripada gibah dako nyembeti orang suranganan. Siapa yang mendengari nyembeti orang, nguyai orang suranganan, dakawa nguyai orang, kada ada mendengarinya gara-gara bakawan lalu menyembeti orang, kawan tukang dengari. Nah, kawan tukang dengari musurangan ndak kada berfungsi gibah rawa. Menghina orang kada kana bila suranganan, menghindari riya dan berdusta. Siapa didustai mun orang asuranganan, berasing dari manusia. Nabi di dalam guha tadi memelihara maksiat mata dan telinga dan lain-lain terpelihara. Tupang sekira beramal ikhlas, beruzlah. Kada madahan orang jahat, kada ada boleh benerai madahan orang jahat. Seorang berasing sekira beramal benerai ikhlas. Dan tapakur dan bertapakur memikirkan pada kebesaran Allah Ta'ala, kehebatan Allah Ta'ala di langit dan di bumi dan diri seorang. Ya tupang nyamuk aja gen hebat bener Tuhan mulah nyamuk kada gampangan nyamuk to halar halus saja tapi beja terabang berbunyi nging berbunyi terabang, belalainya halus saja tapi beluang di dalam. Amun ganal beluang di dalam nyaman aja maulah dibur, coba halus kayak apa mambur, ada orang berjual burnya halus, belalainya beluang di dalam. Maka tahu benar nyamuk to orang sudah guring lo nam belum guring tahu benar ngeng jadi kita telinga menyimbah nah belum guring ya nyamuk orang ini tinggalakannya dahulu sasadangnya kina tuntinya pulang ngeng ranai lo menyodot tay guring deh nyamuk orang nih lo menyodot tay ke darah lagi kan hebatnya nyamuk halus saja orangnya ngalih banget mulah nyamuk kada gampangan. Pikirkan kehebatan Allah Ta'ala. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sanatan. Berpikir kehebatan Allah Ta'ala di langit dan di bumi baulah-ulah 1 jam. Sidin sini 1 jam, 5 menit iya aja juga, 10 menit, 15 menit, setengah jam. Sidin sini sejam. Sesaat tuh banyak maknanya sesaat. Lebih baik daripada ibadah sunat 70 tahun. Di hadis lain, memikirkan kehebatan Allah Ta'ala sesaat, 5 menit, 10 menit, sejam, lebih ganal pahalanya daripada ibadah sunat 80 tahun. Di sini 70 tahun. Hayo, apa ngarannya nih taat batin, tapakur nih taat batin. Nang 10 macam tadi terbuat rasanya ning ini. Nah, memikirkan kehebatan Allah Ta'ala, duduk maungot, memikirkan kehebatan Allah Ta'ala baulah-ulah di langit, di bumi dan di diri seorang. Lebih ganal pahalanya daripada ibadah sunat 80 tahun. Nang 80 tahun siang puasa sunat, malam sembahyang sunat. Isinya yaitu ganal duduk 1 mat 5 menit 10 menit memikirkan kehebatan ulahan Allah Ta'ala di langit dan di bumi dan di diri seorang. Ganal benar pahalanya taat batin, ganal benar pahalanya maksiat batin pulang, ganal benar hebat benar ancamannya. Sombong sedikit ada dalam hati kada masuk surga. Mohon maksiat batin. Nang takabur semalam tuh sedikit aja ada sombong, merasa lebih hebat pada orang, sedikit dalam hati. Ya tuh ancamannya kada masuk surga. Taat batin, mikirkan kehebatan Allah Ta'ala baulah-ulah di langit dan di bumi, lebih ganal pahalanya daripada ibadah sunat 80 tahun di sini. 70 tahun ada lagi hadis lain 80 tahun. Ingatlah bahwasanya uzlah itu adalah wasilah saja, tetapi yang dimaksud ialah berpikir yang menyampaikan pada mengenali Allah dan membesarkan Allah dan menjadikan keridaan Allah tujuan Allah Ta'ala. Uzlah ini adalah satu rukun daripada rukun tarikat yang 4 perkara. Rukun tarikat, rukun orang yang mengamalkan ilmu. Tarikat itu mengamalkan ilmu, syariat menuntut ilmunya. Nangkai kita nih nuntut ilmu, diamalkan ngarannya tarikat.
Yang 4 perkara, yaitu uzlah atau khulwat, masuk kamar atau ke guha, kada di bisi kamar membaca kitab barang. Yang kedua, diam, malajimi berdiam, bepandir na parlo-parlonya aja. Nang ketiga, lapar alias menyedikitkan makan. Kada jopang mun belapar kada sing makanan mamanya dikitakan mah benerai kambuh belepar. Yang keempat, berjaga malam, mengurangi guring, rukun orang mengamalkan ilmu. Berasing dari manusia masuk khalwat, sekira beramal ikhlas. Diam, jangan banyak pandir kecuali nang parlo. 3, menyedikitkan makan alias lapar. 4, mengurangi guring, mungkin sing guringan hak mata pulang kalau pindah darah tinggi gini. Bila mengantuk guring, nah bila belum lagi mengantuk ayo hendak mengatik tasbih, baca salawat bila belum mengantuk. Bila mengantuk guring hak mata. Bila 24 jam 8 jam guring, lebihan pada 8 jam kada baik, kurang pada 8 jam kada baik. Kebanyakan guring lebih pada 8 jam, 15 jam guring bisa jadi penyakit kambing. Biri-biri tuh lo udah dengar penyakit kambing pulang. Kebanyakan guring jadi penyakit kambing. Bagus jadi Imam Ghazali, guring tuh 8 jam aja. 8 jam gesan beribadah, 8 jam gesan begawi. Tapi kita siapa ada beribadah sembahyang, menang wajib-wajibnya aja, kulir nang sunat-sunatnya, banyak gesan begawi juga. Guring 8 jam. Jadi ujar guruku di Hadramaut, sampai ke Hadramaut guruku sekolah. Di Hadramaut tuh imbah tengah malam sampai subuh udah berguringan lagi, sembahyang sunat, sembahyang tahajud, ngatik tasbih lagi sampai subuh, sembahyang subuh. Imbah sembahyang subuh jam 7 makan, imbah tuh guringannya lagi sampai jam 12 siang. Jadi besokan tuh guringan sampai jam 12 siang. Juhur jam 12 siang juhur, imbah sembahyang juhur hanyar sekolahan. Imbah juhur sekolahannya, imbah tangare sekolahannya. Imbah isya guringan. Nah, imbah isya jam 12 malam bangunan pulang, guringan imbah isya setumat mahadang jam 12 guringan. Imbah tengah malam bangunan pulang sampai subuh mamalakan ilmu nada mulai imbah isya sampai subuh. Imbah subuh siang makan guring sampai jam 12, belajar imbah tengah hari, malam imbah jam 12 beramal aja, malam imbah jam 12. Gurunya nama irit beretaan nang itu ada di Matapura, orang-orangnya aja nang sadar diri hakon imbah jam 12 tuh bangun malam imbah jam 12 malam dah. Orang-orangnya aja nah hakon dedek nang mairit di Matapura, rumah gen menyerabak menyiwa ada di Hadramaut, takumpul beretaan di guru, diirit di guru tiap malam imbah tengah malam kada beguringan sampai subuh mengamalkan ilmu nang ada sampai mendapat makrifat yang sempurna alias jadi wali. Makanya di Hadramaut tuh jar guru sampai tukang gerobak menarik gerobak di pasar jadi wali, polisi jadi wali, tumbuh subur di sana wali. Datang seseorang minta lajariakan anak kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Datang seseorang minta lajariakan anak kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Diterimakan sidin dilajari sidin. Sebulan-bulan datang nakuitan melihat anak kayak apa anakku nih. Dia anu guru Syekh Abdul Qadir Jailani memundok. Dia anu guru Syekh Abdul Qadir Jailani kayak apa anakku. Lihat dia anak, kira-kira sebulan melihat dia ke anak, menjangok ke anak, kurus anak. Bayi dilihat dia anak nih, nang ditinggal dilajari dia anu guru Syekh Abdul Qadir Jailani, kurus na anak. Napa anak ikan kurusnya? Jangan kuitan. Sikitannya mai makan wakaring hapulang. Gurunya bang nak ayam nak anu mae ayam sidin makanan nyaman banget. Ikam wakaring ayam Turki orang nyambat wakaring ayam Turki. Ayam biasa ya ayam nang
besar ayam, bila ayam Turki iwak karing, sapat karing, seluang pingkok, iwak karing linak ikam sedikitannya pulang main makan jadi awak kurus kayak ini. Wah nanguma bemamai. Gurunya iwak ayam makan, anak-anak sekolah iwak karing kurus awak. Dibawa orang ke hadapan Abdul Qadir Jailani, nanguma gerunom kurus anak. Jadi jesiden jersey Abdul Qadir Jailani manui pembantu. Kumpulakan tulang ayam tuh nambah hamburan tuh kumpulakan. Ujar si Abdul Qadir Jailani dikumpulkan oleh hadam pembantu. Sudah terkumpul tulang ayam, tak tapak sidin, tapak sidin tulang ayam tadi jadi hayam baikong. Jadi hayam baikong, kongkuak hayamnya. Kongkuaknya bunyinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah Abdul Qadir Jailani waliullah. Gini aja sidin hayamnya nak makan nang kongkuak nih. Manui nang bibini nang bemamai tadi anak kurus. Nah ini aja sidin hayamnya nak makan. Kongkuaknya dengar lekam kongkuaknya. Artinya mun sudah latihan kenapa Pak Ai lagi makan nang nyaman-nyaman. Sudah menjalani latihan sudah. Waktu latihan ya nah jaga malam, mengurangi goreng, lapar, menyedikitakan makan, jangan pati bepandir, parlunya aja berasing dari manusia. 4 macam. Kurus saya awak, saraba mengaring memberi makan sidin iwak karing, lagi latihan. Bayi sudah lulus daripada latihan, ayo lagi balas dendam. Ayam panggang, itik panggang, Papa Ai sudah jadi wali sidin. Bukan abri itu lagi latihan, uyuh benar lagi latihan, bayi sudah habis latihan, napa ada lagi nyaman naik lagi. Guru sekumpul lagi latihan malakan ilmu nang ada kurus awak 33 umur orang nawari anak minta kawin yakan dah kun sidin belum sampai lagi je sidin aku kurus awak bayi sudah sidin habis latihan dah kawin sidin 4 bini sidin lu menyambet dia pulang. Kali ngaku dengar wali apaan mang patikong bini kan ada aja namanya beti kayak itu. Ayo sekali sidin sudah tuntung latihan 4 bini sidin jumlahnya disambati orang pulang sidin lagi latihan sakit hulu lagi latihan kurus awak guring ke depati makan sedikit haja nipang nih tadi sudah jadi habis latihan dah bebas saya lagi nyaman lagi latihan bener ya dahulu. Maka dengan yang 4 perkara inilah latihan para wali abdal. Setelah mereka mencapai tujuan yang dimaksud, tidak mengapa mereka menggauli manusia ramai, karena mereka setelah terbuka hijab sampai sudah kepada makrifat yang sempurna jadi wali dan berpandangan dengan Allah, mengingat Allah Ta'ala terus menerus kawa mengingat Allah Ta'ala, tidak terpengaruh lagi dengan suasana alam, kada terlina lagi lawan alam kawaja mengingat Allah Ta'ala. Awak lawan manusia, pepandir lawan manusia, tapi hati kepada Allah Ta'ala. Guru saman nampak ubah di sekumpul marina guru sekumpul muntong memandiri tamu mang datang muntong sidin memandiri tamu tapi tangan sidin tulis ke lantai nang ditulis Allah lawan Muhammad nang ditulis Allah lawan Muhammad. Ingat saja hati muntong memandiri tamu, hati ingat saja lawan Allah lawan Muhammad. Tangan tulis di lantai na Allah Muhammad nang ditulis, ingat saja hati muntong memandiri tamu, tidak terpengaruh lagi dengan suasana alam. Sudah kemudian setelah dikerjakan uzlah dan tetapi belum juga ia mendapat hasil yang baik, penyakit batin masih belum hilang, maka disinilah musannif menerangkan sebab-sebab dengan katanya, pinanya kayaknya bang dah orang pinanya ya ayat jam 8 sudah parak dan katanya kayak payah surko wallahu alam. Nah hingga sini aja ada nanti tahlilakan enggak
Di sini kami terima wakaf langsung sebesar Rp300.000